Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben şu anda ilk seferimi kamyonla atıyorum. Ama bunun videosunu maalesef çekemiyorum. Bunun başlıca sebebi birinci olarak benim hatam, telefon tutacağını kırdım. İkinci olarak da sesi daha net alabilmeniz için, gürültüyü az alabilmeniz için mikrofon sipariş etmiştim telefona takılanlardan. O daha gelmedi. Çünkü daha kaliteli bir video yapabilmem için elimdeki imkanlarla mikrofon sipariş ettim. Ama dediğim gibi o da daha gelmedi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şu anda bir sıkıntı yok. İlk videomu çektiğimde zaten uzun uzun konuşuruz. Eğer ki sormak istediğiniz ya da merak ettiğiniz bir şey varsa kamyon aldım, kendi işimi kuruyorum olan, yani son attığım videoya yorumlar kısmına yazarsanız bir sonraki videoda cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.